Sakantikon rimchaksoenga ia Garo Mix Local channel-ona. Ripengrang, da·alni video-de ian South Garo Hills-niko man·enga. Chong·motan ia Te·bisokgri songni jeni bimingkon Janak CH Sangma inemina mingachim. Bini Discover gariko ian April-ni 5 tarik walni somaio ma·sina man·gijagipa manderang bini nokko akprakemina salangahana. Da·o na·simangna skanggipa video-ni clips-ko mesokatchengna. Anga Janak CH Sangma, Te·bisokgri songni. Da·alo angni uiatanide, angni gariko uina man·gijagipa manderang da·si walo Budbar attamo cha·ue ra·angaha, uni giminsa anga angni pilak ripengrangna banoba angni gariko nika ong·ode uiatpachina mol·molpaenga. Dake mingniaibo ia inoniko angni gari donchakna nok rikgipa, ua mikkang gitade cha·uangja, ia ki·sang gitasa tin-rangko, berarangko okemingna ra·ongkate ra·angjok. Helmet iarangkon sike ra·angjok. Ripengrang, na·sim sakantian je video-ni clips-ko nikaha. Ian garide Discover. Indakemina na·simang bini gariko badiaba biaprango nikgenchim ong·ode, ba ma·sigenchim ong·ode, je mandeni garikon sale katangahachim, ua gari nokgipani contact number-ko anga screen-o on·atenga. Na·simang ia gari number-ko ma·sina sikgenchim ong·ode, anga gari number-koba angni description-o on·atenga. Na·simang napangemina sakantian check ka·emina nipachina aro banoba ia mandeko rim·a man·genchim ong·ode, na·simang ta·rakkale sepangbatgipa police station-ona rimangemina ba uamangni jako on·emina na·sim sakantian bike nokgipana kobol on·ataniko dakpachina inemina na·simang baksa kan·dikgipa ku·mong rimanganiko on·atpaa. Ripengrang, baditana dingtang man·a, na·simang ia video-rangko share ka·atbo, jedakode bang·a manderang iako watpripani ja·mano aro viral ong·ani ja·mano ua bike-ko rim·a man·a gita. Ripengrang, da·alni video-de iasan, na·sim sakantikon ia video-ko chakchike nisoahani gimin pilakkon mitela.